Keeleõppes on väga olulisel kohal suuline eneseväljendus. Distantsõppajal aga on suurem osa ülesanded kirjalikud. Vokaroo on väga lihtne rakendus, mida saab kasutada suuliste harjutuste tegemisel. Siin lehel vokaroo.com lehel on siis ainult üks suur punane nupp, millele vajutades saab hakata salvestama. Nii, näiteks tere, tere, mina olen Kristi. Ja siit saab siis kohe kuulata oma salvestust. Nii, ja kui õpilane on oma salvestusega rahul, siis ta vajutab siit lihtsalt Save and Share ja saab selle linki otse õpetajale siis näiteks maili peale saata. Ja selle, siin ei ole siis vaja ei kasutaja kontot, ega midagi sarnast teha, ei ole vaja sisse logida ja seda saab näiteks kasutada lugemistekstide, luuletuste ja laulude salvestamiseks. Ja õpetaja ise saab seda Vokaroot kasutada, näiteks loeb luuletus algul ise ette, salvestab ära ja saadab salvestuse õpilastele harjutamiseks. Teine rakendus on VideoAsk, mida saab jällegi väga hästi suulise töö jaoks kasutada. Näiteks kui õpetajal on mitu küsimust, mida tahab õpilaste käest küsida, siis ta saab seda ühe ülesande esitada. Ja näiteks siis niimoodi, võtame siit. Mina tavaliselt vajutan oma kaamera kinni või siis panen näpu sinna kaamera augu juurde ja siit näiteks küsin. Mis su nimi on? See on mulle see meeldis see, kuidas ma seda küsimust küsisin. Ja panen selle küsimuse siia ka kirja. Ma praegu küsin veel. Nii. Edasi. Ja nüüd mina valin siit näiteks open-ended. Ja nad ei pea kasutama. Siit saab valida, et õpetaja näiteks õpilane vastab videot kasutades, näiteks peab mingit asja näitama, aga ma panen selle praegu siit kinni. Ja saab valida, kas ta siis vastab suuliselt või tekstina. Mina panen näiteks, et peab suuliselt vastama. Siit vajutan edasi. Ja näiteks on harjutus 1. Ja siit kindlasti valida siis, et mina olen tavaliselt valinud, et ta peab oma nime kirjutama, et e-mail ei ole küsinud. Nii. Ja edasi. Nii, ja see oli, et esimene küsimus on olemas, siis siit saab lihtsasti neid küsimusi juurde lisada. Näed, add more video steps ja siia saab nüüd järgmise küsimusi. Ja õpilane ei pea siis mingit õpetajale kuskile seda linki saatma ja ka õpetaja e-maili aadressid kuskile sisestama, et vastused lähevad automaatselt õpetajale meili peale. Kolmas rakendus on Live Worksheets. Kevadel kulus mul väga palju aega selle peale, et kontrollida õpilaste tööviiku harjutus. Õpilased saatsid harjutustest pildi. Mina kontrollisin ära oma tahvelarvutiga, pliiatsiga ja saatsin siis pildi tagasi. Live Worksheetsiga saab tööviiku harjutused interaktiivseks muuta ja mis kõige parem, et arvuti kontrollib ise vastused ära ja õpetaja saab tulemused siis meili peale. Et siis tuleb kõigepealt skännida sisse näiteks selline tööviikvarjutus ja siis tuleb, siin on erinevad võimalused, saab ära märgistada näiteks kui õpilased peavad midagi kirjuda või saab ka kokkusoobitamisharjutusi teha, kuulamisharjutusi saab teha, et erinevad variante. Õpilane näiteks kirjutab vastust ära. Ja mis siin veel näiteks number 2. Ära veel ära. Ainuke asja nüüd on see, et siin tuleb siis õpilasel kirjutada õpetaja e-maili aadress. Mina tavaliselt olen e-kooli selle pannud ja siis õpilased saavad seal kopeerida ja kreepida. Ja siis nad saadavad vastused ära ja õpetaja tuleb siis teada, et õpilased on näiteks siis ära teinud. Ja õpilane tegelikult saab ise ka siit pärast kontrollida, et kuidas tal siis läks. Samamoodi samasuguse pildi saab siis õpetaja ka tulemus.
Ninjat rakendus on Padlet. Selleks, et õpilased saaksid ikka ka paaris või rühmatööd teha või siis näha kuulata ka klassikaaslaste tehtud töid või esitlusi, siis selleks sobib ideaalselt Padlet. Padlet on nagu tahtel, kui õpilased saavad oma töid rikkuda. Et näiteks siin, on näiteks õpilased, no see on natukene poolik töö veel, et õpilane näiteks teeb oma tööst pildi ja siis saab sinna juurde siis kirjelduse kirjutada ja siin saab ka näiteks õpilaste, kaasõpilaste töid kommenteerida. Samamoodi saab näiteks küsimusi üksteiselt küsida ja küsimustele siis vastata. Video üleslaadimisel tuleb tähelepanna seda, et video maht peab olema üsna väike. Et alternatiiviks on näiteks video üleslaadida Google Drive ja siis siia näiteks ainult video linki saada. Ja viimane rakendus on Google Forms, millega saab ka väga lihtsasti teste koostada, et õpilastel ei pea olema Google konto. Ja õpilased siis lihtsalt, nad ei pea sisestama ka õpetaja e-maili aadressid, et lihtsalt testi lõpus peavad vastused ära saada. Esimese küsimusena võiks olla õpilase nimi näiteks nime kirjutamise kohta. Aga kuidas mina veel näiteks kevadel distantsõppe ajal Google Formsi kasutasin, et näiteks esimese klassi tund oli mul niimoodi üles ehitatud, et siin on sisse juhatus siis õpilastele ja tuli neil oma nimi kirjutada ja siis olid siin erinevad ülesanded siis, mida nad pidid selles tunnis tegema, selle tunni jaoks tegema. Et niimoodi mul oli väga hea ülevaade selle kohta, et kes siis tunnis osalesid või kes neid ülesandeid läbi tegid ja kes mitte. Et siin olid erinevates kohtades siis olid näiteks harjutused ja et ka niimoodi ühesõnaga. Ja minule tuli siis kohe ülevaatlikult siis iga õpilase kohta eraldi siis vastused ja ka klassi kohta üldiselt, et kui õpilast tunnist osa võtsid.